ka mina pole korona ajal käed rüpes istunud, õppisin uusi lugusid ja kõlab kõige uuem lugu meie Kersti. Loo autoriks on Veljo Tormis, näete siin on kirjas kõik, Veljo Tormis, meie legend ja teksti autor tema proua siis abikaasel Lea Tormis. Nii et väike Kersti, väga aktuaalne lugu. Tervituseks kõikidele. Nii sünnipäevaks, juubeliteks ja nii edasi, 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 pidupäevadeks ühesõnaga. Meie Kersti. Teemas kommunistlik noor. Nagu minagi olin.